Wervt ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø pà v́mlv́m, pà aq nø cúnshìlv́m wa nø góng mèginøngni, pà gwashìlv́m wa nø gø vdè góng dvpvt mèdèréshìnøngni, gønshaq nø v́mlv́m mvdv̀m té vpǿ we mø̀í ma, góng gø gwálv́m mvdv̀m té vpǿ we mø̀í ma. Muqlàng ram carì svng èyv̀ngnøng lè, angmaq nø wøn gø mvwønnvm, shvrvt gø màshvrvtnvm, vzá taq gø màrvdavm. Inìgø muqlàng taq laq mò namaq nvpèí werì svng dvkù mòe, namaq nø ca werì mvdv̀m té nàpǿnøng we mø̀í ma. Góng dvgishì weí vdè vbat svng tiqrvtø̀cè rvmshì lú nò we kagǿ èv̀lnøng ma. Pàwálv́m namaq nø gwálv́m dvpvt góng èginønge. Zø̀mwàng vkú wvtrì kadø te long we svng èyv̀ngnøng. Shǿngwvt yarì nø bv̀nlì gø mvwà, yì gø mvyishì, wedø ínìgø ngàí v̄la nìni, Solomon nø ngø̀r dvgùng shvngbe vl dvgvp dv́ng vkú wvt tiqwvt vnvp dv́ngte gø ang gwashì mvlún yà ngò. Kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, dèni nø cúnshì, nvpni nø svmi dv̀ngkv̀r taq wv́r bǿò we zø̀mwàng mvlì shønhàcè svng dv́ng, Gvrayí yadv́ngte vnvp dø dvgwaò nìnø, namaq svng nø wemvdv̀mø téwa dègwa daqnøng we mø̀í ma. Wervtnø pà v́mlv́m, pà aqlv́m, pà gwashìlv́m wa góng mèginøngni, yadv́ng pv̀n dang rvtnø mvnoqshìrì mv̀ng góng dvgishìe. Iwe muqlàng taq laq mò namaq nvpèí nø yadv́ng pv̀n shvngbe namaq zǿm mèdv̀ngnøng we vsháshaq íe. Namaqí nø ang móngdan nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng. Wekvt yadv́ng pv̀n shvngbe namaq svng èrvma daqnønge. Wedø í rvtnø nvpni dvpvt góng mèginøngni, nvpni ràrì dvpvt nø nvpni dvréshì longe, weni dvpvt weni dvshà we vrv̄me.